Oke, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu wa taala di atas limpah kasih dan rahmatnya kita masih diberikan kekuatan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam meneruskan kehidupan kita sehari-hari. Di alhamdulillahirabbil alamin. Qul alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahilladzi anzala ala abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman liyunziru ba'san syadidan min ladunhu wa yubashshirul mu'minin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Alhamdulillah, saudara yang dicintai dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi alhamdulillah pada video kali ini kita ingin membincangkan, kita ingin berkongsi dengan sebuah tajuk, videonya adalah azimat. Azimat ni sudah sebati khususnya di masyarakat kita, azimat. Jadi tajuk utamanya adalah azimat atau juga tangkal. Jadi ini yang kita mau bincangkan pada video kali ini. Video yang lalu itu menceritakan tentang keris rogol, keris rogol. Jadi kali ini pula kita membincangkan tentang azimat. Tentang azimat, kerana ianya masih dipercayai oleh masyarakat hingga pada hari ini, walaupun dunia sudah semakin moden, zaman semakin moden, walaupun larangannya di dalam Al-Quran dan hadis sudah banyak diterangkan panjang lebar, diterangkan tentang ketidakbolehan memakai azimat, tangkal atau sesuatu apapun atas niat dilindungi, atas niat agar diberkati dan sebagainya. Itu jelas-jelas bertentangan dengan syariat Islam dan jelas-jelas bertentangan dengan tawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Tengok Tok TV. Jadi saudaraku yang dirahmati Allah, kita santai-santai saja. Tok TV. Kita santai, kita relax. Okey. Bagi yang belum subscribe video saya pada kali ini, subscriber, apa-apa sajalah, jangan lupa untuk melanggannya, tekan subscriber, tekan sekarang, jangan besok, sekarang, sekarang tekan 1, 2, tekan, tekan. Kemudian tekan lonceng yang tepinya. Tekan lonceng di tepinya, agar nanti mana-mana video yang saya upload kamu terus tahu. Itu paling penting. Jadi syarat utama untuk melihat video ini, support saya, support channel saya agar insya-Allah berkembang dan terus berkarya dan insya-Allah terus berdakwah. Insya-Allah. Amin ya rabbal alamin. Saudaraku, kita santai, Kita santai dalam membincangkan ini, dan semestinya perbincangan ini tidak ada menyentuh mana-mana pihak, melainkan hanyalah untuk mengajak kepada kebenaran. Waqul ja'al haq. Hanya mengajak kepada kebenaran. Waqul ja'al haq. Katakanlah yang hak. Kita hanya bincangkan perkara yang hak, perkara yang betul, dan mengajak umat Islam agar meninggalkan larangan-larangan yang Allah telah perintahkan. Jadi pada malam hari ini, pada hari ini kita bincangkan tentang tajuknya azimat. Apa itu azimat, saudara? Azimat itu adalah sebuah tangkal, tangkal. Saya pakai glove dahulu. Sebuah tangkal atau azimat yang dianggap boleh memberi perlindungan kepada si pemakai. Azimat adalah media ataupun barang
yang kalau kita pakai, ianya boleh memberi pelindungan kepada kita. Okey. Konoknya berkuasa lah. Kalau kita pakai barang ni, kita akan dilindungi oleh kuasa lainnya. Tentunya bukan daripada Allah. Okey. Okey, baik. Di hadapan saya ini, sahabat-sahabat saya, di hadapan saya ini adalah azimat, hasil daripada rampasan saya. Khususnya di Lahadatuk. Okey, khususnya di Lahadatuk. Saya tidak mau sebut daerah yang lain, saya sebut Lahadatuk. Daerah lain pun ada, tapi dengan mereka punya jenis-jenis kepercayaan, itu pun nanti kita akan bongkar insya-Allah. Okey, di hadapan kita ni ada satu kain kuning. Okey, ini kain kuning. Ini terjadi, saudara. Ini terjadi. Okey, perkara ini terjadi. Inilah orang-orang kita, orang-orang Melayu khususnya. Okay, bangsa-bangsa Melayu dan suku kaum-kaum yang lainnya. Saya tidak mau sebut. Okay, saya tidak mau sebut kaumnya. Okay, jadi ini diantaranya, saudara. Ini kain kuning. Okay, ini biarkan di sini. Okay, ini pun biarkan di sini. Okay. Yang kita mau bincangkan adalah azimat yang ada di hadapan saya ini. Okey, basah. Basah, okey. Yang kita mau bincangkan adalah azimat yang ada di hadapan saya ini. Okey. Secara logikanya, kita ini sudah berada ya di zaman yang moden. Tentu kita sudah tidak lagi ya ada pemahaman seperti ini. Tapi kita tidak boleh lepas pandang, okey? Kita tidak boleh lepas pandang. Walaupun kita sudah moden, ya, walaupun kita sudah moden ni, saudara. Pada masa yang sama ada juga, okey? Ada juga yang mahu ya memakai ya azimat-azimat ini. Ada juga yang terpengaruh oleh hasutan-hasutan dukun-dukun durjana. Dan ada juga yang percaya daripada adat keturunan nenek moyang dulu. Ada juga yang percaya, ya, kalau kau pakai ini kau akan sehat. Ada juga yang percaya kalau kau gantung ini kau akan sehat. Ada juga yang percaya kalau kau ikat di pinggangmu kau akan dilindungi. Ada juga yang percaya bila mana kau lekat di lenganmu kau akan kebal. Ada juga yang percaya bila mana kau simpan di sini akan memberi ini dan itu. Konoknya. Okey? Itu secara terperinci. Okey? Jadi seperti yang ada di hadapan kita ni, saudara. Okey? Kita ya, kita. Seperti yang ada di hadapan kita ni, saudara. Okey? Yang ada di hadapan kita ini adalah tangkal ataupun dipanggil azimat yang konoknya boleh melindungi kita, saudara. Okey? Yang boleh melindungi kita. Okey. Kalau pikir semula, saudara. Kita pikir semula. Okey? Kita fikir semula. Okey, saya ambil satu. Saya ambil satu ya. Okey. Ini adalah tangkal, saudara. Tangkal. Ini khusus untuk di pinggang. Okey. Ini khusus untuk di pinggang. Okey. Dengan bacaan yang tertentu atau juga ritual yang tertentu serta mantra yang tertentu, mantra bacaan itu akan ditiupkan di tali tersebut. Tali inilah, tali ini akan ditiup di tali ini. Okey. Kemudian akan diberikan kepada si pesakit atau kepada dia punya cucu atau dia punya anak buah. Agar apa? Agar dilindungi, saudara. Okey. Kita mau bertanya, saudara. Okey. Kita mau bertanya. Siapa yang lindung siapa? Okey. Kita ni ingin bertanya, siapa yang lindung siapa? Tali inikah yang lindung kita atau kita yang lindung tali ini? Okey? Kita punya soalan seperti itu. Okey?
tali inikah yang lindung kita atau kita yang lindung tali ini? Abang Julman, siapa yang lindung kita? Tali nikah yang lindung kita atau kita yang lindung tali ini? Hah? Secara logiknya, saudara, secara logiknya, kita yang lindung tali ini. Kenapa? Kalaulah tali ini berkuasa, saudara, kalaulah tali ini berkuasa, sudah tentu dia tidak akan dijaga dengan elok. Okey? Ini syaratnya kena simpan di pinggang, kemudian tidak boleh basah, ya kan? Tidak boleh masuk dalam tandas, kan? Nampak kelemahan-kelemahan di situ, saudara. Konotnya kalau masuk di tandas, ilmunya akan batal dan sebagainya. Okey? Secara logikanya, saudara, kita yang jaga tali ini. Kenapa? Supaya tidak jatuh. Ya kan, Bang Julman? Supaya tidak hilang. Bukan dia yang jaga kita, saudara. Salah. Bukan dia yang jaga kita, tapi kita yang jaga dia. Kenapa? Supaya tidak hilang. Supaya tidak tercicir. Okey? Tali, saudara. Tali ini dilekat di pinggang, diikat. Diikat di pinggang. Agar apa? Agar kita dilindungi, agar kita dijaga. Tidak betul, saudara. Okey? Tidak betul. Okey? Tidak betul. Ini salah satu banyak nih, okey? Ini pun ada di sini. Banyak. Ini lagi, okey? Ini lagi, saudara. Banyak, ya. Ini setengah-setengah lah, okey? Yang saya masih ada lagi, kita yang lindung dia, bukan dia yang lindung kita. Istilahnya, saudara, istilahnya dia yang lindung kita. Kenapa? Sebab di dalam azimat ini mempunyai qadam, atau juga mempunyai jin yang dimasukkan ke dalam tangkal ini untuk menjaga si pemakai. Itu dia punya hakikat lah, begitu. Okey? Kalau kita lihat, saudara, kalau kita lihat di tangkal ini mempunyai buku, okey? Buku, bukan yang buku ini, bukan buku tulis, buku, ataupun dia ada simpulan-simpulan. Nanti buka tingkap tu. Buka. Saya alahan saya. Okey. Setiap tangkal ni dia ada buku atau juga buhul. Ya, buhul. Ataupun dalam istilahnya uqad. Buhul-buhul. Okey, buhul. Di setiap azimat ni ada. Okey. Di setiap azimat ni ada. Ini pun ada, okey. Ini pun ada. Okey. Setiaplah dia memang ada warna hitam, ada warna merah, ada warna kuning, ada warna hijau, ada warna putih. Okey. Di setiap azimat ini mempunyai buhul. Okey, mempunyai buhul atau juga ikatan yang disimpulkan macam begini, saudara, macam begini. Okey. Buhul. Okey. Okey. Dia seperti ini. Ini panggil buhul. Dipanggil simpulan-simpulan. Okey. Kadang-kadang dia akan buat sampai 3, 4, 5, 6, 7 begini. Di setiap azimat ini. Okey. Seperti ini, saudara. Okey. Nampak ya? Begini. Jadi inilah yang disebut oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam surah Al-Falaq ayat yang keempat. Wa min syarrin naffatsati fil uqad. Daripada hembusan-hembusan simpulan-simpulan. Inilah, saudara. Okey. Adakah ini perbuatan termasuk sihir? Iya, termasuk sihir. Apakah ia dibolehkan di dalam Islam? Tidak dibolehkan dan diharamkan.
kita untuk memakainya, dan diharamkan untuk kita untuk mempercayainya, diharamkan kepada kita untuk meyakininya bahwasanya dia mempunyai kuasa. Itu diharamkan, saudara. Jelas-jelas ianya bertentangan dengan agama Islam yang sebenar, ianya bertentangan dengan syariat yang dibawa oleh baginda sallallahu alaihi wasallam. Kita ni hanya ada Allah, saudara. Okey? Kita hanya ada Allah. Tidak perlulah kita minta perlindungan kepada barang-barang kain-kain seperti ini yang jelas-jelas sangat-sangat lemah, saudara. Okey? Tidak ada kekuatan, tidak ada daya dan kekuatan, lemah. Tidak ada apa-apa. Mereka sangat lemah dan tidak ada apa-apanya. Coba satu orang dulu sini. Sini jam. Sini. Okey. Kasih dia depan kamera. Depan kamera. Dia punya ukot yang dia punya bulat-bulat. Okey. Ada simpulan ya, saudara. Ada simpulan-simpulannya. Ada ukot. Okey. Dan adakah hadisnya? Adakah hadisnya nih? Okey. Kenapa kau bro bilang begitu? Ada hadisnya kah? Okey, ini orang sering tanyalah. Tanya kepada kita. Ada bukti kah tentang pengharamannya? Ada dalil kah tentang tidak boleh menggunakan azimat? Ada, saudara. Kita ni bercakap ya. Kita bercakap atas dasar kebenaran. Tentunya merujuk kepada Al-Quran dan hadis. Okey. Tidak boleh kita bercakap menghantam seseorang ya tanpa istilahnya tanpa bukti. Nah, ini jelas. Ini jelas. Ini dalilnya langsung daripada Nabi, ya, ini hadisnya langsung daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, maksudnya sesungguhnya jampi-jampi atau juga mantra-mantra, tangkal-tangkal, ini tangkal dan tiwalah itu adalah syirik. Saya ulangi lagi semula, saudara. Hadis daripada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sesungguhnya jampi-jampi, ya, jampi-jampi ini termasuklah jampi-jampi memuja, memanggil jin dan sebagainya, serta tangkal-tangkal dan azimat-azimat dan tiwalah itu adalah syirik. Itu adalah riwayat Imam Ahmad dan Abu Dawud serta Ibnu Majah. Ini jelas hadisnya sahih. Ya. Siapa yang cakap haram pakai azimat? Nabi, bukan saya. Yang cakap dan mengharamkan ya tangkal dan tiwala itu adalah Nabi, ya. Jelas. Okey. Selanjutnya dari Imam Al-Munawi berkata, menggunakan tangkal dianggap syirik kerana berarti seseorang itu meyakini ianya dapat memberi pengaruh, yaitu tatir. Dan ini boleh membawa syirik kepada Allah. Apa itu syirik? Menduakan Allah. Kita percaya Allah itu maha melindungi, tapi kita mengambil selain daripada Allah. Kita ambil lagi barang-barang begini, kononnya boleh melindungi kita. Sedangkan sudah ada Allah, tapi kita mengambil lagi pelindung-pelindung yang lain untuk melindungi kepada kita. Lanjutannya lagi, Al-Tibi ya, pula berkata, maksud syirik pada hadis adalah apabila seseorang meyakini bahawa ia jampi tangkal mempunyai kekuatan dan mampu memberi kesan dalam mempengaruhi ataupun mengubah sesuatu, dan perkara tersebut adalah jelas bertentangan dengan tawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Okey, lihat di Faid Al-Qadir. Okey. Dalam hadis yang diriwayatkan oleh Uqbah bin Amir, beliau mendengar Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, siapa yang menggantungkan tangkal, menggantungkan, saudara, maksudnya mengikatlah begitu ya di badan atau juga ikat di leher, ya, budak-budak kecil kadang-kadang bayi-bayi disimpan di sini, kain-kain hitam, ataupun ibu yang baru melahirkan. Okey. Kata Nabi, siapa yang menggantungkan tangkal, niscaya Allah Subhanahu wa taala, ya, Allah Subhanahu wa taala tidak akan selamatkannya
dari tangkal itu. Maksudnya tangkal ini tidak ada apa-apanya. Allah akan jadikan dia sebagai sia-sia. Dan siapa yang memakai azimat, niscaya Allah Subhanahu wa taala tidak sempurnakan azimat itu. Maksudnya Allah tidak suka, saudara. Allah tidak suka. Allah murka. Ya. Lihat di riwayat Al-Baihaqi dalam Al-Sunan Al-Kubra. Oke. Di dalam sebuah hadis yang terakhir, Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya, sesiapa yang menggantung sesuatu, niscaya dia akan diserahkan. Okey, sesiapa yang menggantungkan sesuatu, niscaya dia akan diserahkan kepadanya benda yang digantung. Maksudnya Allah, okeylah, saya gantung di sini. Kononnya saya minta perlindungan, ya. Allah akan sepertinya Allah akan berkata seperti ini. Jangan minta kepada saya, tapi mintalah kepada benda yang kau buat perlindungan tadi. Maksudnya Allah tidak akan pandang kita, saudara. Allah tidak akan pandang kita. Jadi itu diantaranya, saudara, larangan-larangan pengharaman, tidak boleh sama sekali. Allah murka, Rasul pun murka, tidak boleh. Kita tidak boleh memakai barang-barang begini yang jelas-jelas bertentangan dengan agama Islam yang sebenar dan bertentangan dengan syariat Nabi SAW. Apa juga alasannya tidak diterima, tetap hukumnya adalah haram, tidak boleh, dan bahkan boleh jatuh kepada syirik. Ya, ini jelas-jelas tidak boleh digunakan pakai, saudara. Okey, apa juga alasannya? Supaya anak saya sehat. Dulu dia ni kuat menangis, dipakaikan kain hitam ni, anak saya diam menangis. Itu jin, saudara. Itu ada campur tangan jin. Ya, di dalam diamnya budak tersebut itu ada campur tangannya bangsa jin dan tidak boleh sama sekali. Okey. Kadang-kadang digantung di atas pintu rumah, kadang-kadang digantung di ayunan, kadang-kadang dipakaikan kepada anak-anak kecil, bayi-bayi yang baru lahir dipakaikan kain hitam, kadang-kadang digantung di pintu bilik, digantung di pintu, dan digantunglah di pelbagai penjuru-penjuru rumah. Akhirnya digantung lagi di badan. Ini sangat-sangat, saudara, tidak dibolehkan di dalam Islam. Ya, sangat-sangat tidak dibolehkan. Bukan tidak dibolehkan, saudara, diharamkan. Tapi kan hanya asbab. Biarpun apa juga alasan kita, yang tidak membolehkan ini adalah Allah Subhanahu wa taala. Yang mengharamkan ini adalah Allah Subhanahu wa taala. Yang melarang ini adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dua saja, kalau mau selamat, Al-Quran dan hadis. Ikut panduan, ikut perintah yang telah diperintahkan oleh Allah dan Rasulnya. Ya, ini jelas. Mana bisa, mana mungkin barang-barang ini boleh lindungi kita, sedangkan kita yang pergi beli tali, kan? Ini tali ini, kita yang pergi ikat dia, kita yang ikat di pinggang kita. Mana mungkin dia boleh lindung kita? Tidak boleh, tidak masuk akal, saudara. Hanya Allah yang mampu melindungi kita. La haula wala quwata illa billah. Tidak ada kekuatan, tidak ada daya kekuatan, melainkan hanya milik Allah Subhanahu wa taala. Kita hanya ada Allah, saudara, dan kita tidak perlukan barang-barang ini. Barang-barang seperti ini barang-barang yang sangat lemah, tidak ada kekuatan, tidak ada daya kekuatan mereka sedikit pun. Barang ini sangat-sangat lemah. Jadi sebelum terlambat, sekiranya ada anak-anak kita yang pakai, cucu-cucu kita ada pakai, anak-anak kita, adik-beradik kita ada pakai. Sekiranya kita pernah dibagi oleh nenek kita, oleh atuk kita, oleh ayah ibu kita, setelah melihat video ini, saudara, buanglah itu azimat, tinggalkan. Bila mana kita percaya, jangan mengeluh kalau Allah tarik kita punya rezeki, Allah tarik kita punya keberkatan hidup, Allah tarik kita punya keberkatan umur, Allah tarik semuanya. Akhirnya hidup kita seperti sia-sia, hidup kita akan kosong. Karena apa? Kita telah melanggar, ya, kita telah melanggar hukum Islam yang sebenarnya, saudara. Tidak boleh. Ya, tidak boleh. Jadi pada malam hari ini barang-barang ini akan dimusnahkan, akan dibakar. Ya, akan dibakar. Jadi insya-Allah, saudara, ya, insya-Allah. Semoga dengan video yang pendek, yang singkat ini, insya-Allah, semoga menjadi
pengajaran buat kita yang ada di luar sana. Stop, tinggalkanlah amalan-amalan seperti ini yang jelas-jelas bercanggah dengan agama Islam yang sebenar. Apa juga alasannya, dibolehkan, tidak boleh. Apa juga alasannya, apa juga hujahnya, tetap ditolak. Kita ikut Allah dan Rasulnya. Jangan dibuat alasan, ini kan nenek moyang punya. Jangan ikut. Jangan lebihkan adat. Agama kena didahulukan. Adat itu hasil daripada pemikiran umat manusia. Sementara hukum hakam yang ada di muka bumi ini adalah aturan daripada Allah Subhanahu wa taala. Mana hebat? Nenek moyang kah atau Allah? Mana yang betul? Nabi kah atau nenek moyang? Tentu jawabannya Allah dan Rasulnya. Oke, janganlah. Sangat-sangat tidak ada apa-apa, saudara, tidak ada apa-apa. Macam tali-tali baju, saudara, macam tali rombengan, saudara. Maaf. Tidak ada apa-apanya. Cuma dia berkuasa konoknya. Kenapa? Sebab dimasukkan jin ke dalam benda-benda tersebut. Itulah dia seperti ada kuasa. Tapi lemah, saudara. Tidak ada apa-apa. Lemah. Sangat-sangat lemah. Tidak ada apa-apanya. Sekiranya ia berkuasa, kalau kita bakar, tentu dia akan tidak terbakar. Kalau saya bakar, tentu dia akan lari, terbang-terbang. Nah, ini tidak. Dia tidak akan terbang. Dia akan tetap di sini dan menunggu untuk dibakar, saudara. Oke. Jadi insyaAllah, kuatkan iman, waspada akidah, dan kuatkan tauhid. Hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya, yang berkuasa itu Allah. Yang maha melindungi itu Allah. Oke? Yang maha melindungi, yang maha memelihara, yang maha mendengar doa itu adalah Allah Subhanahu wa taala, bukan barang-barang ini dan bukan yang lain-lainnya, saudara. Oke? Jadi insyaallah malam pada video ini kita akan bakar, oke? Barang-barang ini kita akan musnahkan. Kita akan bakar. Oke? Jadi insyaallah. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Oke, tangkal ini akan dimusnahkan. Tangkal ini akan dibakar. Oke, tangkal ini kita tidak boleh percaya. Dan kita hanya mohon perlindungan hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan tangkal-tangkal ini tidak ada apa-apa kekuatannya, melainkan kekuatannya datang daripada syaitan serta dukun-dukun laknatullah alaih. Insyaallah semoga yang pernah memakainya diampuni dosanya oleh Allah Subhanahu wa taala dan diterima taubatnya. Segera bertobat ya sebelum terlambat. Bagi yang memakai di luar, cepat-cepat lepaskan ya agar kita semuanya tergolong hamba-hamba Allah taala yang tahu bersyukur dan beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, bukan beriman kepada tangkal-tangkal. Jadi kita akan musnahkan, oke? Kita akan musnahkan, oke? Cameraman, sana aja, nanti, oke? Oke. Tangkal, oke? Jelas? Bismillah. Oke. Akan dimasukkan. Oke, ini dalam, oke. Dan apa namanya ini? Petrol, oke, petrol, oke. Sekejap, oke. Insyaallah. Oke. Kita bakar pada malam hari ini, oke. Oke, kalau jinnya mau serang saya. Tapi alhamdulillah saya yakinlah barang ini tidak akan mampu melawan kuasa Allah Subhanahu wa taala, insyaallah. Tahan dulu, Bang. Oke. Insyaallah. Jadi sebelum kita membakar, kita mohon kepada Allah Subhanahu wa taala perlindungan, oke? Bismillahirrahmanirrahim. Wa ja'alna min bayni aydihim sadda wa min khalfihim sadda fa bashanakum fa hum la yubsirun. Hasbunallahu wa ni'mal wakil wa ni'mal mawla wa ni'man nasyir. Hasbunallahu wa ni'mal wakil wa ni'mal mawla wa ni'man nasyir. Hasbunallahu wa ni'mal wakil wa ni'mal mawla wa ni'man nasyir. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Oke.
Oke saudara, azimatnya dimusnahkan ya agar tidak ada lagi dipakai. Oke, kita musnahkan. Oke. Ini khusus Tilahah Datuk ya. Ini khusus Tilahah Datuk. Jadi videonya jangan lupa untuk subscriber. Oke. Jangan lupa untuk subscriber, jangan lupa untuk subscribe, jangan lupa untuk subscriber. Oke. Entahlah apa namanya, itu binatang, oke. Pokoknya jangan lupa langgan, tekan lonceng. Bila di subscriber sekarang, oke. Jangan besok, sekarang, oke. Tekan dan share videonya. Biarkan dukun-dukun yang di luar sana rasa gentar, oke. Jangan rosakkan umat Islam, jangan tipu umat Islam, jangan ajak kepada kemungkaran, oke? Tapi bangkitlah berjuang, ajak umat Islam untuk menuju kepada hanya Allah Subhanahu wa taala, insyaallah. Oke? Hancur. Jadi semuanya sudah hancur, alhamdulillahirabbil alamin. Insyaallah sampai berjumpa kembali di video yang seterusnya. Saya Rizwan bin Itin. Insyaallah jumpa lagi. Barakallahu fikum. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.